Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг чаңгыс чер-чурттуглар. Бөгүн база улаштыр-ла ээлчеглиг тыва дылдың ниитилге номчулгазын улаштырар бис-тир бис. Ол чүл дээр бистер ам бөгүн мында Дөгээ дагның чий кырында, бо хей-аът дуктарының чанында, баарында олуруп алган, Энерве сеткил дарийназының мурнунда олуруп алган, Ом мани падме хумнуң мурнунда олуруп алган база тыва дылды уламчылаар-дыр бис. Номнуң ады болза «Будда эрткен төрүмелдер төөгүлери, джатакалар» дээн-дир. Ам бистер черле ам чүгле тывалар болганывыстан, тыва дылды сайзырадыр. Чүгле тыва дылды сайзыратпайн, сарыг шажынывыстың база кандыг төөгүлерин анаа номчуп каап турарывыс дыка ажыктыг боор. Ынчангаштың бо номну номчуп турар-дыр бис. Бөгүн база-ла үжелээ, бөгүн бежелээ-дир бис, Өмүрей. Бежелээ? Бежелээ дээр. Сен бирээ, мен ийи, Айдың үш. База. Сестик база бар, оон ном база бар, ийи, беш кижи бар. Ынчангаштың бежелээ дээр. Кежик. Кежик. Бөгүн ол-ла эр хан Кежик бар, Айдың бар. Ам бо каш хонук дургузунда бо эрлер ам шала чиик караргылай берген чоо. Ам дүүн ой. Эштип каапкан. Че, хан дүүн Кежиктен айтырарымга, чүге карарып калдың дээримге, хан изиг суг көжүрүпкен, чейин деле турар черден. Ойнадың, ойнадың, баштак карарып каан сен, хан. Бо сугга, чараш арыг суувуска ижип чоруп турган ам хемивиске. Хемивис ам арыг, шилдең. Улуг-Хем чек. Ийе, чаа. Енисей эвес ам, Енисей деп ам орустаарывыс Енисей, ам тывалаарывыс Улуг-Хем. Соңгаар сугларга, соңгаарда хемнерге бодаар дег, деңнээрге дег чараш дег арыйчык. Шилдең, арыг ана аржаан дег. Анаа соонда чогум Кежикке деңнээр база арыг болуп турар. Сен ону аксын деди. Я, оюн баштак, оюн баштак. Ол дейн хан че. Ам Будда эрткен төрүмелдер төөгүлери. Бурган башкының хан эрткен төрүмелдериниң төөгүлери дээн джатакалар. Джатака дээри чогум чүү дээни? Ам чүү че? Мында чок че. Че, мында чок боор ийин, ам интернеттен көрүп берзем бе? Мында болза ам орустап каан-дыр, джатаки дээрге древнейские. А, древнеиндийские притчи. Древнейские. Древнеиндийские притчи о земных перевоплощениях Будды, создававшиеся с начала первого тысячелетия до нашей эры. Известна 547-й джатака, 547 джатак. Википедиядан. Хан чугаалаар болза, Бурган башкының төрүмелдериниң дугайында төөгүлер дейн. Ындыг төрүмелдерлиг, искендиг, үлегерлиг боор ындыг төрүмелдер көргүзүп каан ындыг төөгүлер болуп тур. Ынчангаштың джатака деп ону адаар болуп тур. Джатакавыстың ады болза хан хүлчүк дугайында джатака дейн. Хүлчүк дугайында джатака. Чаа, ам эгелээлиңер че. Чаа. Мерген угаан ээзи болган дайзын безин деп, магаатка-че ыдыктыг аян-чорук кылып чораан ыдык башкы бир-ле көдээ мугулайлар дугайында чугаалаан чүве-дир дээн-дир. Хан мугулайлар дээрге, мугулай дээр чогум ындыг чий мелегей дээн кылдың, хан угааны шоолуг эвес дээн кылдың. Ындыг эвес бе? Өдөө чок деп бодап олур эвес бе? Мугулай дээри. Мугулай угаанныг дээри. Мугулай угааны хан невежа, невежество дээн кылдың. Чедин хан чугаалаарзам, чон көрүптер база айырбас. Эдергей. Эдергей, эдергей дээн бе? Хан не көрүп келдиң? Ак, тонча туруп бер ой. Айдыңны ажындырбас-тыр сен. Даап бодаашкыннан үстүнден анча туруп бер ой дээш. Ам көрүптер ийин. Силер акпит турустар болот. Кош ийин. Му. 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 Му, му. Му, му. Герасимниң ыды Муму де. Чок, мында турар ужул. Мугулай. Тупица, глупец, тупой, тупоумный, глупый дээн-дир. Мелегей, мирит база деп болур-дур. Ындыг чүве ханы, ындыг-дыр. бир-ле көдээ мугулайлар дугайында чугаалаан чүве-дир дээн-дир. Бир шагда Дат-Хагатта Сават-Хии-биле Магатха күрүнезинче чорупкан деп чугаа бар. Дат-Хагатта дээрге харын ол Дат-Хагатта дээрге тиилекчи бурган баштың база бир ындыг сөс, адаар сөзү эвеспе? Дат-Хагатта деп көрүп көөрзүңер эштиг. Дат-Хагатта дээрге ындыг уткалыг дашкаш. Көген бижиирин. Бижиирин көрүп көрем ба? Дат-Хагатта. Бурган баштының бир анаа өске ындыг база чараш ындыг эпитет, ындыг чараш сөзү ышкаш ийин. Дат-Хагатта. Тывалап адаарывыска харын Дат-Хагат, Дат-Хагатта боор аан. Ам орус дылдың аайында адаарывыска Татхагата боор аан. Бистер ам тыва дылда, тыва дылга чугааланыптар болган төлээвисте. Дат-Хагатта деп адаар болза, айырбас боор. Чөптүг. Татхагата дээрге санскрит азы пали дылында, орустаар болза, одно из названий Будды деп каан-дыр. Гаутамы, тот, кто так пришёл. Он тот, кто так ушёл деп каан-дыр. Ам ол дээрге бурган баштың бир өске ындыг база адап болур ындыг сөзү болуп турар. Ындыг-дыр. Бир шагда Татхагатта Сават-Хииден Магатха күрүнезинче чорупкан деп чугаа бар. Ол хайырлал чыып, бир-ле суурдан өске суурже чоруп тургаш, бир-ле катап барык чүмү-биле мугулайлар ээлеп чурттаан суурга чедип келген дээн-дир. Хайырлал чыып дээри харын, орустаар харын хайырлал дээри ам өргүл дээн уткалыг ийин. Ындыг эвес-тир бе? Подношение деп турар харын. Хайырлал. Ам көрүп көөрзүңер. Көрүп бар. Өргүл, хайырлаар дээри харын бээр дээн эвес ийин, чаа. Хайырлап көрем дээри, харын берип көрем дээн. Өргүл кылып, өргүл чыып чорааш деп чоруп турар. Ам өргүлдү база ам чон база буян кылып алзын дээш, буян чыып алзын дээш, ынаар ындыгже хээлдивис деп. Ам хайыр болур бе? Болур бе? Хайырлаар. Ам хайырлал деп сөс болур, ийе. Хайырлал. Милостыня. Милость дээн. Ийе, ол болур. Өргүл деп болур харын. Барык чүмү-биле дээри чүү дээн чүвел, чүмү-биле. Чүмү-биле дээри чүү дээн чүвел? Интересно. Чүмү-биле. Чүмү. Кайда экчи? Чи, ол. Слушай. Бээр. Чүм. Чүмү-биле деп адаар ам, шынап-ла. Чүмү-биле эвес, ам чүмү-биле. Ам ол бир эвес тыва дылдың адалга дүрүмнерин сагывас болза, ынчаар адап болур аан. Чүмү-биле деп. Чүмү-биле. Ам шынап болза, бо база ындыг шала дүлей болуп турар, тыва дылда. Чүмү-биле. Ийи база шуут ийи эвес, ындыг. Ү деп ындыг үжүк боор. Ындыг дезерек үжүк боор аан, чүмү-биле. Кайы бар-дыр? Кондуктор. Н, И, К, Л, М. Вообще чүм. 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 Целый, нетронутый, целиком. Чүм вот, нетронутая трава. Ийи дугаар утказы харын глубокий дээн-дир. Харын ынчаар чүм дээри-ле бүдүнү-биле деп турар ийин-ле. Бүдүнү-биле, дөгерези, төдү деп турар. Ындыг-дыр. Чүмү-биле мугулайлар ээлеп чурттаан суурга чедип келген дээн-дир. Харын мугулай улустар ол суурда колдуу-ла болуп турар, чеже ам барык-ла шуптузун. Ле суурдастар орай эвес. Суурда улустар хоорайда эвес. Сен суурдан эвес сен, а? Спутниктен сен чап кежи. Ол дийин харын баштак суурга чедип келген. Барык дээрге база почти дээн ийин. Почти дээрге ам почти деп чугаалавас болза экен. Барык дээрге тывалап чугаалаан болуп тур. Ха-дуңма, бис аргажы ажылдаар дээш кире бээр дээривиске-ле, хүлчүктер бисти кара шаар кылдыр үглеп келир. Ынчангаш ажылдап шыдавас улус-тур бис деп демги мугулайлар чугаалаан дээн-дир. Хүлчүк дээри харын бо чүү, чүлер ийик? Машкара. Машкара. Ийе. Ынчаар машкара болуп турар хүлчүк. Ол хүлчүк кара шаар-биле, кара шаар кылдыр үглеп ап келир. Харын ол дийин. Ынча деп чугаалаан болуп турар. Оон улаштыр час огун болгаш өске-даа оок-чепсээвисти ап алгаш, хүлчүктер-биле дайылдажып үнээлиңер. Оларның чаңгызы-даа артпас кылдыр узуткап, кырып кааптаалыңар деп турар. Ам узуткаар дээрге истреблять дээн ышкаш эвеспе? Истреблять, уничтожать дээн, кыргыыр деп турар. Кырып кааптаалыңар дээн-дир. Олар ындыг шиитпир хүлээп алгаш, аргаже чорупкаш, «Хүлчүктерге өлүм!» деп алгы-биле бот-боттарының кырынче халчып, бар шаа-биле хап-соп туруп бергеннер дээн-дир. Суурунче ол мугулайлар эттедип соктурган, пат хинчектенген чанып келгеш, дораан-на тургулаан черлеринге пет кээп дүшкеннер дээн-дир. Пат дээрге ам чүү дээн, пат дээрге хан база шуут. Албаа-ла, мен ол. Хан так. Чаңгыс аай көрүп келген. Бодап. Пат. Элен көрбейн. Ам ол чүве база эки чүве ындыг даап бодаашкынга дайынныг. Ындыг даап бодаашкынга дайыннаар, ындыг кеди чок боор аан шуут. Шын үндезинче дайынныг херек, ам ынча-даа сөстүкке даяныр болза эки. Пат. Пат дээрге шыдыраада болза хайым дээн кылыг эвес бе? Ындыг дээ. Шыдыраада пат, мат дээр эвес бе? Пат. Шахмат. Неважный, незавидный, никудышный, никчёмный. Кадыы пат, у него неважное здоровье. Крайне очень. Идо утказы крайне очень дээн-дир ол. Позу. Совсем. Полностью. Полностью. Хан чугаалаан, хан шуут, хан совсем, абсолютно шуут деп тур, элен чугаалаар кээрге. Пат пат хинчектенген дээн. Пат хинчектенген дээр шуут. Совсем полностью измучившийся деп турган. Пат хинчектенген. Ооң соонда көрем, пет кылдыр кээп дүшкен деп көрем. Пет дээри. Пат, пет, пет дээри. Тыва дылывыста солун эвес-тир. Ам пат дээри ам база тыва дылга, тыва дылдың аяны-биле чугаалаар болза. Пат дээр ам чий шала. Ана пат дивес ам. Пат. П, х деп ындыг тынып турар, үндүр тынган деп болуп тур. Ынчан орустаар болза придыхание дээр. Пат. Пет кай. Боже, ында орду. Р, ыс, т, ында чоруп тур, чок, ында чоруп тур. Пет. Пет деп шлёпнуться, упасть с шумом. Дээн-дир, аңдарлып каан. Пет, эжин ол-ла. Пет дээр ана. Звукоподражание. Ана үн өттүнгенче болуп тур. Пет. Пет кээп дүшкен. Хан аңдарлып кааш, пет деп каан. Сениң ынчаар ийиптер болза, сен канчаар кээп чүвер сен, че? Чаас. Чаас. Чааскаптар-даа чаас дээр. Оюн баштак. Ындыг-дыр. Пет кээп дүшкеннер. Кайызы суур ортузунга, кайызы доора орукка, а кайызы суур кыдыынга дээннер. Таптыг-ла ол өйде хөй бхикшуларга үдеткен ыдык башкы суурга чедип келген чүве-дир дээн-дир. Өй дээрге харын ам момент дээн эвес бе, ол өйде дээрге тот момент деп турар. Ам бхикшу дээрге ам ол өске сөс болуп тур келген. Ам ол дээниң ам кежик Google даайдан айтырып көрзем. Даай Google дээш. Чээни кижи ам айтырыптар няны. Чүү болду? Бхикшу. Бхикшу. Ол ындыг кижиден. Хан бхикшу дээр азы ам үдеттирген дээр ам азы чанында кол өөреникчи араңчылары кээрлиг азы бурган башкы. Бхикшу. Орустаар болза высшая степень монашеского посвящения деп каан-дыр. А, ийе, ийе. Который соблюдает свыше 220 обетов Винаи. Ийе, ийе. Деп каан-дыр. Ынчаарга хан башкыларның хан улуг башкылар бе? Ийе, хөй ындыг сагылдарлыг, элээн эртемниг улуг башкылар болуп турар ийин. Ындыг чүве-дир. Ындыг ол, ындыг ол башкылар чыындызын хан бхикшу-даа дээр чүве. Ындыг-дыр. Ооң келгенин дыңнааш, ол чер-чурттугларның аразындан каш борбак угаанныг кижи суур кыдыынга хүнден камгалаар чаглак тургускаш, оттуушкунга чеде бергенге болгаш ламалар ниитилелинге элбек өргүл белектери эккеп тургузуп тудусканнар. Элбек өргүл белектери эккеп тургусканнар дээн-дир. Оттуушкунга чеде бергенге дээри хан достигший пробуждения деп турар. Чаглак дээри хан мынчаар Камгалап турар ындыг чүве ийин бе? Чаглак. Ам көрүп тур бе? Ийе. Сөстүктүң чээни айдың көрүп көрзүм, даайын айтырып көрем база. Ону кан улуг даайларга, даайлар акыларлыг үстүңүслер сен. Сөстүктүң даайы боор. Беш даай ынаардан алды чүве болуп турар шей. Алды. Чүү дедің? А, Google даай база бар бе? Google даай. Ийе, шын-дыр. Чүү дедің? Чаглак. Чаглак. Чаглак дээрге ам. ГД. Чок, мында чок. Дазын оорунду чаап шадым. Чергеде. Ам айырбас ам. Я, я, я. Чаглак дээр. Хан орустаар шын адаарда болза чаглак, чаглак дээр, чаглак. Чаглак. Прямое и переносное. Сень, покров. Ийе, ийе. Ыяштар чаглааның адаанга, под сенью деревьев. Ийи дугаар утказы верхняя одежда от дождя. Үш дугаарында кров. Чаглак чок артар, остаться без крова. Ындыг-дыр, ийе. Ол дийин хан, ийе. Чаглак. Шын адаарда болза чаглак дээр, чаглак. Чаглак дээш ан. Чаглак дээн чугаалар дыка солун эстир эми. Хан ону эттинип ап чоруур экен. Ол дийин-ле. Ындыг-дыр. Агдык башкы чер болганда шөйлү бергилээн чыдар балдыг бышкын улусту көргеш, шош-содаага киришпээн каш борбак чөптүг кижиге мынча дээн. Чөптүг дээри чон справедливый дээн эвес бе? Справедливый дээн. Че, көрүп тур мен. Че, көрүп тур мен. Билир сен эле. Хан чон справедливый деп сактыр ийин. Солун бе азы? 100 хуу дээр болза, ам бистиң дүрүмүвүс ындыг хевирлиг, бистиң үндезин неге дайын дайын. Чөп. Чөп. Ысты. Чөптүг болур. Боун. Чүү деп каан? Чөп, справедливо, правильно, справедливость, правда. Ийе, ийе. Ол чөп чугаалап тур. Он говорит справедливо. Ийе, ындыг-дыр. Шын, шын, орхон шын чугаалаан чейбис. Киришпээн каш борбак чөптүг кижиге мынча дээн: «Аарыг улузуңарның хөйүн аа, олар канчап барган ол?» — дээрге. Хан ол угаан аарыг улустар бе, анда? Хан ам чок, канчаар шош-содаага ам бот-боттарын сокчуп каапкан чаа, ам. Хүнчүктер согар дээш. «Хүндүттен» — деп чөптүглер харыылаан. Чөптүглер дээр хан ол ам чаа справедливый деп турган. Харыылаан: «Бо улус хүлчүктер-биле дайылдажып чоруптулар. Ынчалза-даа хей черге бот-боттарын чаа берип алгаш, айыыл-халапка боттарын боттары таварыштырганнары ол-дур». Ыдык башкы мынча деп эскерген: «Бо мугулайлар чүгле ам хүлчүктер-биле дайылдажып чорупкаш, бот-боттарын кемдедир хап-сов алган эвес-ле болгай» — дээн-дир. «Мооң мурнунда-ла олар боттарының эш-өөрүн хүлчүктер орнунга өлүрүп турган болур ийин» — дээн. Ыдык башкы ооң чыылганнарның дилээниң аайынче кирип, чугаазын тайылбырлаары-биле эрткен чуртталгага чогум чүү болганын дамчыдып берген. Эрткен-барган үеде Бенарес дүжүлгеге Брахмадатта саадап олурда, дүжүлге дээри трон дийин-ле. Трон дийин. Бенарес дүжүлгеге Брахмадатта саадап олурда, бодхисаттва ол-ла хоорайга садыг-наймаа кылып чурттап чораан дээр. Бодхисаттва дээрге ам хан долаар чогум бойдус-сады дээр база эвес бе? Бойдус-сады. Кым дээр? Бойдус-сады. Бойдус-сады. Бойдус-сады дээр хан ам бойдус сеткилде олурупкан кижини бодхисаттва дээр эвес бе, бойдус-сады дээр ам, бойдус сеткил дээр ам. Бойдус сеткил биле энерел сеткил дөмей-ле. Чол чаңгы хевирлер деп. Бойду дээрге чеден хевирлерин хан ам өскелерни бир шуут бодундан артык бодаар ам. Эң ындыг ыры-арларга база бойду деп че дыңналып берип чыткан чи кымның, Айдың Арыңның эвес бе? Бир ырызындан бойду сеткил төрүттүнүп бээр дээш ала чоруп берип чыткан. Чүү деп ырызы ийген хан? Хан арыг ынакшыл чоор бе? Мында бойду сеткил деп тур ийин. Деп улаштыр. Бойду сеткил, бойду сеткил дээр ындыг болуп тур ийин. Хан эң бол өскелерни бодундан артык хөй бодаарың шуут. Дег улуг ындыг энерли сеткилдиг ындыг ийин болуп тур ийин. Олар дээштиң хан Бургандан башка деңнелинге чедип аар деп турар. Чүгле өскелерниң аас кижи дээш. Бодум Бурган башкы деңнелин чедип аан эвес, өскелер дээш, өскелерге дузалаар дээш деп чоруп. Ындыг хевирлиг. Мынаар мен бодум билгеним болза. ындыг-дыр. Кхаси күрүнезиниң бир-ле ыржым булуңунда сууржугашка хөй-ле бызаңчылар чурттап чораан чүве иргин дээн-дир. Бызаңчы дээрге чүү чүвел, акывыс, аңгы көөр силер. Чаа. Айгыстан туттаан. Чон дег-даа акыларлыг эвес кижи, айтырарга-даа харыылап бээр ындыг аайын. Google-даа аңгырай долуп билбес. Аңаа-даа база чон база хөйнү билир кижи-дир аан, долуп билбес даан. Чон бистер өөредип ап болур эвес кижи бе? Ам тыва Википедия. Бызаңчы. Плотник, столяр. Дээн-дир. Ийе, плотник, столяр дээр, чазаныкчы деп болур. Болур-ла. Ам чон Google-ду истер, долуп база өөредип ап болур эвес бис, ам тыва Википедия өлчүкөн сайзырап турар чон. Ам тыва Википедия чон бар эвес бе? Бир истерден хамааран долар ам. Аны хөй сайзырадыр болза, тыва улуг даайлыг апаар, Google даайлыг. Ол ийин. Хөй-ле бызаңчылар чурттап чораан чүвең иргин. Бир-ле катап ак салдыг бызаңчы ыяш чудуу чазап турган. Хенертен бызаңчының кылайтыр хоюглаан хүлер сава дег, хүлер дээрге бронза дээн эвес бе? Ийе. Чайналып көстүп турар тас бажынче хүлчүк кээп хонупкаш, чидиг бижек бажы дег шагар шижин ооң тейинче када идипкен дээн-дир. Чидиг бижек бажы дег шагар шижин дээр ам ындыг бир эң ырак сээктерниң кадап турар сен. Ааштыг эвес. Ааштыг-ла чер. Ырак сээк бе? Азы брат көрсө бер. Оюн уштак. Ындыг-дыр. Бызаңчы чоогунда олурган оглун кыйгырыпкан. Оглум, хүлчүк бодунуң шагар шижин чидиг бижек дег кылдыр мээң тейимче киир идипти. Ону сывырып тып көр. Адыр, ачай, мана, деп оглу харыылаан. Мен ам чаңгыс соккаш, ону чылча шааппайн, дээн-дир. Чылча шаар дээр база хан шуут дайын үезинде база шуут ана разбить дээн эвес бе? Ийе. Хан ам чылча шааппайн дээр ол хүлчүктү чылча шааппайн деп тур ийин. Бодхисаттва эжи-биле кады чер кезип чорааш, ол өйде болган чүүлдү хайгаарап, бызаңчының ажылдаар черинге олурган дээрзин чугаалап каар херек дээн-дир. Хан чанынга Бодхисаттва эң баап чорупкан чей. Кажан бызаңчы: «Оглум, бо хүлчүктү сывырыт» деп оглун кыйгырарга, аныяк эр: «Ам дораан сывырыптайн, ачай» деп харыылаан. Ачазының артынга чыткан чидиг балдыны алгаш, ол: «Хүлчүк, ам өлүр сен» деп алгы-биле, хөөкүй бызаңчының бажын чаңгыс согугу-биле чара шаап дүжүрүпкен дээн-дир. Ийе. Кончуг. Согуг, чаңгыс согуг, хан чаңгыс соккан дээн. Оозу ол дораан чорта берген. Оолдуң орнунга угаанныг дайзын турары кай деп, ол бүгүнү көрген Бодхисаттва боданган. Оода чадаарда, кезенчеден корткаш, кижи өлүреринден ол коргар ийик. Ынча деп бодааш, Бодхисаттва мындыг шүлүктү ырлап берген. Мерген угаан ээзи болган дайзын безин мелегейи хөлүн эрткен эштен дээре, аамай оглу хүлчүк-биле демисешкеш, анаа-ла хей адазын-на эндеп алды дээн-дир. Хан дээп тур шейле. Ол-ла соорда айылдый. Мында дээп тур шейле, хан мерген угаанныг дайзын безин дээре деп турар, ынчап мелегей эштен. Мелегей эш көрген, анаа ындыг хүлчүк согур дээштиң ачазын аар сугаар болуп турар. А мерген угаанныг дайзын дээрге ам кижиң оода хандыг. Чеде сээң дайзының болу. Кезенчеден коргар аан кижиң, корткаш база ам ындыг кижи өлүрбес деп турар. Ындыг кижи өлүреринден ол коргар ийик деп турар. Онда дег улуутка дээр хам бодаарыңга, сен мерген угаанныг боор эвес деп турар. Ам мерген угаанны сайзырадыр херек деп турар. Ийе. Чидеп бодаар сен бижик. Черле херек, мерген черле сайзырадыр ол. Ындыг-дыр, бодап турган чүвезин чугаалаан соонда, Бодхисаттва туруп келгеш, бодунуң херектерин кылып чоруй барган. Бодунуң ынчангы чуртталгазы төнерге, ол чыып алганы ачы хавыяазынга дүүштүр өске чуртталгаже шилчий берген дээн-дир. Ачы хавыяазы дээрге хан заслуга дээн эвес бе? Орустаар болза. Ийе. Заслуга дээн хан. Ол чуртталга төнүп баарга, хан ол буянның аайы-биле, ол эки хан дег таптыжаалак хан берген, ол чыып алган ачы хавыяазынга дүүштүр өске чуртталгаже шилчий берген дээн. Ачы хавыяага дүүштүр дээрге база ачы хавыяалыг көрүңүн далдырлай хан. А бызаңчы-биле чүү болганыл дээрге, төрелдери ооң мага-бодун ол дораан өрттедипкен. Оон ыдык башкы катаптаан: «Мындыг болган-дыр, ха-дуңма. Эрткен үеде база хүлчүктер орнунга кижилер соп турган мугулайлар тургулаан чок. Эрткен үеде база хүлчүктер орнунга кижилер соп турган мугулайлар тургулаан-дыр». Таамага бодунуң сургаалын төндүргеш, ол чатаакканы тайылбырлап, очалаңгы төрүмелдерни мынчаар холбаштырган: «Ынчан мен бодум шүлүктү ырлап бергеш, арап чоруй барган мерген угаанныг садыгжы турдум» — дээн. Ам мындан таама дээри харын өөредиг деп бир хевирлиг, дхарма дээри өөредиг дээн эдип келзин, ындыг-ла ышкаш. Сургаал дээри база мындыг, база өөредип турар эвес бе? Чагып сургаар дээр. Оозун төндүргеш, очалаң дээри харын база мындыг, орустаар база сансара дээн хевирлиг, мен харын азы кандыг ирги харын билбес мен, ам шуут харын очалаң дээри ам. Көрдүм. Очалаң чүве мен. Очалаң дээри харын. Тывалап адаар болза, очалаң болуп турган. Очалаң эвес ам. Тыва ч аңгы болуп турар, харын орусчага адаар, орус ч элээн чымчак. Ч, ч, ч дээр ындыг. Тыва ч ындыг, оон бичии кадыган ч. Очалаң. Ам дээштир, ол ам чоруп-тур, ам орус. Очалаң. Перевоплощение буддийской религии. Ийи дугаар утказы перенос мучения, мука. Үш дугаары ярмо, иго. Ярмо, иго, ярмо. Ийе. Харын эм бо чүвени анаа чогум шуут төнчү кылдыр ынчаар чугаалавайн, ону база улуг эртемниг башкылар база тайылбырлап бээрге, харын ону ынчаар билир болза, тайылбыр, амдыызын анаа ындыг сөстүктен чүве деп бижип каан деп шиитпирлээр бис ам. Черле ам ындыг ам буддийская религия дээш ынчаар бижип каан болза, ам башкылардан ону харын эки айтырар болза херек болуп турар. Ындыг-ла-дыр. Ынчалдыр-ла харын бо чатаакка төнүп каан-дыр. Чаа, солун-дыр. Харын кол утказы болза ындыг мерген угаанын сайзырадыр херек деп-ле чүве-ле ындыг. Башка мерген угаан чокта ам аңаа бодунуң турган. А мерген угаан дээри чүл? Харын мерген угаан дээри ам. Ам эки-ле бактыг ыглап бир угаан. Ындыг хевирлиг харын, ийе. Эки бакты база каяа шупту чүвени ана дүүштүр көрүп турар хевирлиг-дир. Бо таварылгага мынчап турар база. Кара угаан дээн. Кара угаан дээри ам логика, кара угаан дээри ам тывалаар логика дээн. Бо таварылгада мынчаптар, ол таварылгада мынчаптар дээш, ана таварылга байдал бүрүзүнге дег тартып, эң экизин санап тур. Санап тур, көрүп тур, ындыг угаан хевирлиг. Ындыг-ла-дыр ам. Мерген угаанывысты ам тывалар азы хей бедидер болза деп кээрдиң аар. Ындыг-ла-дыр. Чаа, ам муңа-ла-дыр тывалап харын чугааланырын база оралдажыр бис. Мерген угаанывысты база сайзырадырын оралдажыр бис. Ынчангаштың чиик чаа.